Ani ding, ani ding, ding, tu ro. Ding, ding, ding. Tlangval, thei le hmun hna le i mei awina, i hnukin hilin i dang char tang a tih. Hmar rama mi siktuin thing ka hung chawi pek che dawn rawh. Nunghak, ka lawm e. Hmar rama chun voi khat la leng ei tih. Kan ina la hang chawl ei tih. Nu, Loisi a um a ni? Aw, a um, a dam naw a, damdawi ka hang lak ding a nih, lo va leng rawh. Aw, ni raw se. A in a ni kha, i kei tho ngai. Aw, ni raw se. Loisi. Loisi. Tho rawh. Tho rawh, Loisi. Tho rawh ti hung maw. Aw. Tho rawh. Hi mi mang lak naw lai tak chu mi hung kei tho. Ana, a va mak hmel ding ang mang lawm lawm mi mang le. Na van phi fai pat ka ti a. Ni raw se. Thaw rek ta u ta hi chu. Khawvel hin pieng naw lang khawm lawm tho ti phone hi chu i lawm bek bek a le ni. Ei hmu za za tin phone. Chuong em em chu ni bik lo e. Ka phone ka sie nghal. Ni chu. I mang mi hril zawm ro le. Hril dal ka ti, i thik awm em. Nang hi i mang le tlangval i hmu rek a ni maw? Ni rawi naw nim, nunghak ei ni ti tlangval chu ei mang ei hmu chau maw ta. Kha Ruth, kha tui dawn ro. Ka lawm e. Ta kha Ruth, ti kha mi fe tum. Zinga zing nawk vel ka fel naw chun chu admission hai khawm an fel hial ding an ta. Ruth, mi fe san vat la chu ṭha ti ka ring. Chu i mi mi va ngai naw hmel de, i manga tlangval i hmu le ni maw? Mang mei mei chu ho e, i ta kan nawm. Manga chu bazar laia vaipa ta ni lang khawm a pui a. Thil ding hi chu kan tlasam naw deu. Poi ngei naw ning, i mang ni si lam tho kang i chal bawng ka thi ka ni. An hoi thei. An hoi thei. Loisi, ka lo lutu el an ta. Sukfel ding tam tak ka nei a. Lo inlawi phat el ka ti aw. Aw, ni raw se nan le aw. Aw, ni raw se. Ni aw. Bye. Bye. Ka fe ding phat le, mi hla ding a ni aw. Talu, talu. Nunghak ka lawm i, Hmar rama chun voi khat la leng ei tih. Nu! Hoi. Ka u Ruth an mi hung fiel ding a ni aw, ka fe ding an ta. Ni raw se, van sim ran le. Ta. An dam ta maw, tuni relna. Lungkim tea leng lai ni hai, ṭhen an kawla hung suk nawk ta. Tu dang ngai lo a leng lai ni, an dang ta maw, tuni relna. Loisi, tak taka zinga ka fel ta naw chun admission khawm an khel zo ding an ta na, ka fel a ṭul an ta hi. Ni e u Ruth, chung Pathienin rem a ti chun, kei hi i thai changin fanau maltluon khawm la chawi ngei ta, lekha i hung thiem ngei ngei a ngai a nih. Ni e. Loisi, hi darkul hi ka huolna inentirna dingin inbuntir ka ti che. Ka lawm e u Ruth. U Ruth, la to rawh. I mata khang khan i thaw tum a. Lawi ṭhat zan a tlung hma chu ka thienghlimna kan hlan thei naw che. I ngaizawng nu ka nih, ana chu chu i nuhmei ka la ni naw tlat a nih. Hi Darkul hi i sung a ni chun chu ka pei nghal ding tu khawm hi. Ei Loisi, Loisi, mi ngaidam rawh. Kei khawm lawi ṭhat zan a tlung hma chu ka thienghlimna hi i ta dingin vawng ṭha zing ka tih. Mi ngaidam rawh Loisi. Chu ngai ti si chun Ruth, ka ngaidam che. Ana chu an hnu ding an ta, in tieng lawi ta ngai tih. E. Ka dawn changin hlim lai ni hai, tawn mang ang an chang zo ta. Ko kir thei chang sien aw nun hlui. Kir rel lovin mual an liem ta. Lengna kar lam ang hla sien khawm. Inhmil zai rel naw mei ni aw. Hlim tin nau ang ei hlimna hi. Khunun la hung run ngei raw se. Ka dawn changin hlim lai ni hai, tawn mang ang an chang zo ta. Ko kir thei chang sien aw nun hlui. Kir rel lovin mual an liem ta. Ruth, hung rawh. Aw, ni raw se. Na chu hung hung thak naw rawh aw. Aw. Ti lungril sawl tu pal a tih. Ni raw se. Aw, ka ri ta lo. Ana in ka hung tak lawm lawm de. Kan leng sawt met a nih. An hmu ta. An hmu ta bawk lei u Ruth a khawm bu fang kha sin la nel maw. Na, nu, bu khawm ka du chawng lei. Kei khawm bu chu ka du ta e. Nu, juice kha lo man naw. Ka sim pek ka ti cheu. Aw. Loisi. Loisi. Oi. Ei it tlat ding a ni aw. Hi thu hi. Ka tha nan lap zing a nih. An mi hung zong dawk naw ding a na ti mi chu. Lungngai naw rawh Loisi. Ken a maw po po chu phur ka ta. Ken iengkim sukfel tum lem ka tih. Loisi, i nun hring a che, ko ṭawk ṭawk ta rawh. Ka dawn la, kei chu lo va zar san ka cheu aw, vawisun. Pang a kham em el. Ruth, vawisuna kha i mei chang pei ding. Loisi, zinga ka admission ding va sukfel phawt phawt ka ta. Ieng po khawm ni sien la, lo ip tlat rawh aw. I ti tlat chu ni naw ni maw Ruth? Loisi, vawisuna i chunga ka thil thaw kha mi ngaidam rawh. U Ruth, ka ngaidam ta che naw. A ieng ieng khawm lo ni sien la, ka thienghlimna lo inhlan ta lang che, lawi ṭhat zana iem kan hlan ding che. Loisi, ka ngaisang khawp che. Ei nunghakhai hi nang i ang vawng ni hai sien, nau fahra le ei chin voi hi ei va hlawm awm de. A lo inhnu deu ta a, ṭin thei ka tih. Zinga fe ding an ta si a. Chu ei thil tu kha i ip tlat ding a ni aw. Aw, ni raw se lu. Mi ngan tla rawh. Ni raw se lu. Zinga chun ka fe ding an ta si. Station chun mi ngan tla rawh aw. Aw, aw. Ni raw se lu. Mangṭha. Mangṭha. Bye. Bye. U Lawm. Eh, nangni kha khawlai fe tum cheu? Bag le. Kui, fe tum an ta hi ti, ei hung tlan hi. San khawpui ei suksan ding an ta hi. He, ngai va um awm de chu. La ṭhung ro, la ṭhung ro. Thingpui dam la dawn ei ta. Ṭhung ro. Lychee ka hung pai an nawm. Hi dawn ei tiu. Thei tui maw? Thei ro. Hnik ding a ni kha tu lai. Lampui a ding chu la nau la nan maw? Ka lawm taluo che. Na. Awm de a. Tlangval an hung leng ngai naw che mani. Tu lai chu chu. Na a ni a lak taluo. Lak khawm an tak a ni. Lak taluo. Zana lem chu dawra. A in an loi pha pha le maw. Ani na sip vong lo kan in tlangvalin. In thak tu ding lak chu in vai naw kan ta naw, tiro. Oh, hello. Oh, ni raw se, ni raw se. Awle. Hi. Motor an start an ta hung ta rawn mi ti a. A van hmaw naw te. Oh. An hmaw te em, nang chu lo um el rawh hin. Te nghal el ka ti. Ni naw. Le, ni. Lawm. Dam takin awn le. I fel ding a ni. Oh. Ni raw se, tlung takin hang fe la, oh. Oh. Te awn le. Tlung ei ti. Bye bye. Khu sawt a ni maw, ka hriet thiem che. Sawt ve tho e, a taka khawm ni sien, ka mang khawm ni sien. Tulai chu khu sawt bawk bawk a ni ka thaw. Ka mang pakhat la hril ka che aw, khu sawt um deu a ni. Aw, hril rawh, hril rawh. In pakhat hin ka lo um a ni chu maw. Chu a tu le khan ka suok a ni, parte nal deu hi a lo um a ni chu. Oh. Chu hienga ka zuk ban, ka zuk lak tum lai tak chun thei le ri ka hriet a ni chu. Ka khu sawt ka um ka ti taluo a, ka zawng char char. Chun ka zawng lai chun step pakhat, step hi lo um a, chu chun ka ṭum thla pei a ni. Oh. Ka va zawng pei a le tlangval pakhat hi khu sawt um deu thei le lo hmu ta, mei lo awi a ni chu maw. Oh. Chu a mei awi kha. Kei khan ieng ka hriet am a ni, tui umin tui dam ka chawi a, ka va pek vel a ni chu. Oh. Tui ka va pek a le, a lukhum khum lai kha a hlip a, a min khum tir a ni chu. Chu kei khawmin ina chawl ding ka la hei ko nawk deu deu. Oh. A lukhum inkhum tir che chun umzie nei hmel de aw. A na chu maw, aw. Oh. Mang ringawt ni sien a, Ruth ka hril ngam le. A thik ding ka hriet chieng taluo, thik ding a ni. Oh, a thik thu va si lawm lawm hi Ruth a hi. Sep taluo. A na chu a dit taluo che, a hmangai taluo che a ni. A poi thak naw, poi ti thak naw naw. A ṭha ni hi. Kem chung chun ka ngaidam a ni. Oh. An le U Lawm, kem in tieng thaw ding ka nei a maw. Ka la hun tla vak a ni. Fe phei ka ti aw. A ni. Zan tieng khawm a lo ni nawk a lan ta maw. I khuo sawt bawk a, in hman phat phat hung leng nawk hlak la aw. Ni raw se, ni raw se. Bye aw. Ṭha rawh aw, bye. I mi ngaituo khi ta. Ieng kha ta ni pi, thla hmasak laia in venga Papui thi chanchin kha hriet i nei am ka ta, ka la hung indon che ni. Chu ang ding awm chu ka va hriet naw de aw, mi thi an um le um naw khawm ka lo hriet reng reng naw kei. Tuol ka suk ngai naw, ieng chanchin khawm ka hriet ve le. Aw, ni ngei chu ti, hre awm taka veng nawk nghal ka zuk ti deu a nih.